det veer hie ouch waal al van Lady Gaga gehuurd höbbe, mer dit sjleit alles wat noe kump. Lady Gaga is d'r niks bie. Maag ich 'ne boetemarsj veur Bärbel en Sabrina, de carnavalsgaga's. Nou, kiek ins hie. Ze zinge in 'n cover, mer ze höbbe waal eige teks d'rbie gemaak. Det mót ich d'r mer effe bie vermelde. De carnavalsgaga's mit Carnaval in Oosjbeek. Waat ein geweldige act. Mer ich wil toch mit ein dink effe euver mit uch kalle. Kint dat? Höb geer uch haor al bie Leco laote doon? Want ich höb nog noeats diamante in mien haor gekrege. Oh, kiek ins dao. Noe. Maag ich de prins en de prinses weer veur de medailles vraoge? Pas op mit de diamante in de haor, hè, want dat... Noe, dan gaon v'r weer lekker. Zo, dan kiek ins, jurylede, waat vónj geer d'rvan? Jao, carnaval Gaga's. Dit is efkes gans get angers, hè, es die Lady Gaga. Jao, want die houwt de plank nog waal ins mis, hè, mit die kleider waat ze aan haet. Mer dit, en dan die stemmetjes, jónges, jullie houwe ós hielemaol op. Super. Super. Jao, Bert, Sabrina, ich bön 't hielemaol mit Mark Flodder ins. Lady Gaga verbleek bie jullie. En ouch zoeas jullie bewege euver de bühne. Toppie, huur.